Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel aku, Indah Puji Lestari. Di video kali ini aku mau bahas mengenai pupuk kesehatan yang biasa diberikan kepada bayi ya, terutama yang masih di bawah 1 tahun. Pupuk apa sih pupuk? Pasti kalian kan sering dengar itu pupuk. Pupuk itu salah satu obat tradisional yang diletakkan di atas ubun-ubun bayi, dan itu tuh fungsinya banyak banget. Bisa menjaga kesehatan bayi, bisa meredakan demam, batuk, dan pilek. Ini ampuh banget karena kalau bayi itu sebisa mungkin untuk tidak menggunakan obat-obatan dari dokter ya. Kenapa aku bilang begini? Karena kalau obat-obat dari dokter kan khawatirnya sudah kimia, jadi udah nggak alami lagi. Dan mendingan kalian menggunakan cara tradisional ini. Jadi bahan-bahannya pun gampang banget, itu cuman ada 2, yaitu bawang merah sama kencur. Itu nanti diparut, terus baru ditaruh di ubun-ubun bayi. Nah, selain untuk mengobati beberapa penyakit itu tadi, pupuk ini juga berguna untuk mengeraskan di bagian ubun-ubunnya. Kan kalau ubun-ubun kan masih ada detak jantungnya, citut gitu kan ya. Nah, ini bisa untuk mengeraskan tulang penutup ubun-ubun bayi. Gitu, Mam. Nah, untuk cara pemakaiannya pun itu cuman cukup dilakukan sekali aja ya, Mam. Waktunya saat menjelang sore, misalnya habis maghrib atau habis isya, pokoknya waktu-waktu sore ke malam. Dan cara melepaskannya itu nggak asal-asalan Mams cabut dari atas kepala ya, jangan. Kenapa? Karena itu kan menempel dan lama-lama mengering. Kalau Mams langsung ambil dari ubun-ubun, pasti itu akan menarik rambut-rambut yang lain. Jadi caranya itu sebelum mandi, Mam tetesin air ke pupuk tersebut. Jadi lama-kelamaan pupuknya itu akan melemas, terus bisa mudah untuk diambil. Otomatis perekat-perekat yang harusnya mengangkat atau menarik si rambut-rambut bayi itu pasti nggak akan ketarik lagi, dan sangat nyaman untuk diambilnya tanpa menyakiti bayinya ya, Mams. Oke, langsung aja kita ke tutorial cara bikin pupuknya ya, Mams. Sebelumnya, buat Mams yang belum subscribe, jangan lupa untuk subscribe ya. Terima kasih. Oke, langsung aja kita ke tutorialnya. Nah, untuk bahannya itu cukup 2 bahan bumbu dapur ya, Mam. Ada bawang merah sama kencur. Nah, keduanya ini nggak perlu banyak-banyak ya, Mam. Cukup sejempol-jempol aja, nggak perlu banyak-banyak. Terus kencurnya jangan lupa untuk dikupas, Mam, biar bersih. Lalu cara untuk membuatnya itu cukup diparut aja, baik bawang merahnya itu sampai halus ya, Mam, sama kencurnya. Ini pokoknya dua-duanya sampai halus, Mam. Nah, kalau kencur biasanya aku pakai setengah dari 1 jempol. Jadi setengah jempol aja, Mam. Gak perlu banyak-banyak, Mam. Nah, setelah halus itu Mam tinggal campur aja, diaduk jadi satu biar rata antara bawang merah sama kencurnya. Nih, kayak gini, Mam. Baru terakhir tinggal Mams taruh pupuknya tadi di atas kepala dede bayinya, Mams. Nah, caranya itu tinggal taruh aja, diraba-raba dikit. Terus kan biasanya kalau di atas kepala kayak ada detak-detaknya gitu kan, Mams. Pokoknya taruh di atasnya ya, Mam. Ya, kira-kira ada di tengah-tengahnya gitu. Terus jangan lupa untuk dipipih-pipihin kayak gini, biar hasilnya agak lebar. Biar lebih merata aja sih, Mam.
Terus hasilnya itu kayak gini nih. Ini ada di tengah-tengah, Mam. Dan dedenya itu jadinya bakalan nyaman banget, walaupun di atasnya ada kayak ginian, itu pasti dedenya nyaman. Insya Allah demam, batuk pilek bakalan sembuh, Mam. Nah gitu Mams, gampang banget kan caranya. Semoga video ini bisa bermanfaat buat Mams di luar sana. Dan jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.